Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air. Ingin rasanya ku minum. Oh, bentar. Stop. Masih minum? Lanjut, Pak Mekizet. Ulangi. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air. Ingin rasanya ku minum. Ingin minum? Silakan minum dulu. Silakan, Mekizet. Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air. Ingin rasanya ku minum. Stop. Ingin minum? Lele, Ya. gue ini mau nyanyi, Le. Hah? Masa gue habis nyanyi di sini mati? Kan tadi bilang begitu. Ini yang ngasih tahu. Katanya mau minum. Lalu ganti lu nyanyi. Rasain. Wah, yang baru. Oke ya? Ya. Oke. Kembung-kembung lu. Aku bagaikan Kupu-kupu di atas mata air. ingin rasanya. Oh, stop. Tadi ingin rasanya apa tadi? Aku bagaikan kupu-kupu di atas mata air. Ingin rasanya ku minum. Nah, minum. Stop, minum.